Ƀing khuă yơh. Hă? Ƀing khuă. Anai kăt ia anai. Dŏ. Dŏ, dŏ, dŏ anai. Hă? Hŏng čă ƀơi hŏng. Hŏng tơdơi, tơdơi. Hŏng tơdơi, tơdơi. Mơ̆ng klai kơ khuă lĕ anai. Khuă yơh. Khuă, ƀing khuă. Hŏng čă hŏng, hŏng čă ñăm. Ƀơ̆ng ƀing. Hŏng tơlih anai. Hŏng mơ̆n hă? Pai. Pai čĕ hăng tŏ dong. Mơ̆ng anŭn ƀiă. Pai, anŭn mơ̆n tơnap tih, mă đe anŭn ñu lĕ, pĕč kông ta anai. Ui yơh. Ui, mơ̆n yơh si, kơ brơi glaĭ pơgih tih. Nô, đat tih năng mă yơh wai. Ơ yă, yơh yă. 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 Mơi ƀơ̆ng ƀing. Wai lĕ hmua arăng tih năng mă yơh, tê tih năng. Kơ rŏ, bơ anai hmua rŏk suôn mơ̆n tơ, prŏ yuă kơ. Cánh đồng hoa lư. Soh lĕ. Mă hiam. Tê, tê, kiăng ƀâo. Tê, tê, mă, tê, mă. Tê lĕ. Ơ, ta ƀăn. Sa mê, ơ, ta ƀăn. Măt nă. Mê phiu mă hă? Mă ñu, ñu kơ lĕ mă ñu. Mă ƀơ̆ng. Mê mă. Hăm kơ kiăng ƀâo, mê. Mă thơi, kiăng mă thơi mê. Mă thơi. Hă? Yŏng mă thơi anai nă. Kiăng thơi mê. Kơ anai kơ lu anai nă. Ơ, ta kơ mă ta. Ta. Kơ ƀĕ anai lu đang. Hă? Mă yơh nô. Đen. Lĕ kơ. Đen. Kăp ñai anai dŏ pơ sang đê, tơ ăn lĕ ăn nô tăng. Blư̆ ôh, anŭn khĕ tăng đơi anŭn, anŭn, yua ta, anŭn. Ui, tăng, kơ lĕ anai, lĕ kơ lu lĕ. Alah, ñu yap anai. Yam gà ñu anai. Wah, tui mơ̆n anŭn, mă yơh. Anŭn anai. Anŭn kơ lah. Ôi, anai, anai. Pap ñu kơ. Kĕp đĕ. Kĕp mŭt kơ anai. Ƀing anai, anai, anŭn, hrơi kơ anai ƀing gơdrañ, ƀing găp anai, anai, ƀing prai ñu. Pha prai prai kơ plai. Pă lĕ, ƀing lĕ. Anŭn ñu čŭt pha ñăm kơ ba glaĭ anŭn. Kơnung djuai, pha kơnung ƀing kơnung djuai anai. Pia kơ đi dơ̆ng gra. Kơnung djuai thâo ƀơ̆ng nơ̆ng đa kơ hi. Pia đi pơ̆n wa ñu tơ ñu mă siu, pơjơ̆ mơ̆n lĕ anai. Pia đi anai mă yŭ tơ ñu yeng anai, brơi. Ê, kơ anai. Mă, mă hrăp mă kơ ñu hă tơdah. Mă hơmbah kơ anai lĕ kăp ơi. Ơ, rê lu đĕ. Ñu, pơ ñu rê kñă lah. Ôi. Hưt hă, dŏ kơ dih hă. Ơ, anai kơ anai ơi. Ñu hưt, kơ mă kơ. Tơ anai hă. Blư̆ anai. Anai. Ê, hơi. Tơm dra, tơm dra anai weh. Đan anai, đan. Ba ta lĕ mơ̆ng tơ̆n djai soh hi. Ta kuai ngă an ƀuh mă dua pơtŭ pơtŭ kan. Pai mă tơ̆n. Ta kuai lun. Nó chụp tơm ƀing ung mô kia wa. Yê, ta kuai lu gĕt, ngă kơ ƀuh tah. Dua ba, ñu bih hă, nao ñu hă. Ñu pi mă sim hă ñu ta. Luôn. Mi jap jap ni kar ñu. Nao ung mô, ung mô, ung mô bŏ wak. Ung mô bŏ wak. Kơ lĕ rĕ. Rem ni lah, yơh. Rem ni jijik lah, yơh. Ngă kơ lĕ ñu. Yơh anai, yơh. Luôn. Nè. Ép đi, ép đi. Ban, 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 ban. Ban. Sa, dua. Ơ, ñăm đôč. Hiam lah. Năm pla, kâo kơ gah kơ mơnê kơ mơnê dơ̆ng. Ê, kâo kơ gah kơ mơnê kơ mơnê dơ̆ng. Đơ. Đốt, đốt ra, dlông ra. Hiam thâo lŭp hă? Ini tre pơdơ̆ ip ya. Ini dŏ ya. Ê, pơnô jăn pơnô anai, jăn anai. Ê, hă, dŏ hă. Tia, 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 ñu pă tia ñu. Hơi. Ê, dŏ hă. Čĕ đơi hĭn lĕ. Hă? Kâo či dlông ƀơi hĭn lĕ. Đây, sa sua tê. Yơh lĕ đah bơnê, sua đah kơ đah nă. Đah kơ yơh nă, đah bơnê, bơnê nă. Yơh lĕ dih mơ̆n, yơh rŭng nă. Nă. Ê, mă. Rồi, rồi. Ôi. Wake up, nhậu gì? Nằm lưp eo mơ̆ dŏ. An. An. Anŭn yơh, anŭn yơh, đàn, anŭn yơh. Ô hô. Theo ba có theo. Nói. Nói. Ê. Luôn như tăm ta luôn. Nè, là chụp cái gì, nó chụp rồi. Nè. Đàn. Cái tàu đi. Yan yan đi mang pe boh hĭ. Ơ, bơ̆t ba dong kơ anai. Yan ăt anai ba rê. Đây, đây, nó, huệ ăn mọt đây, đây, đây. Đây, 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 đây. Ê, bet, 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 bet. Bet, bet, bet. No. Bet, bet, tui lên, tui lên. Ăt kia, ăt kia. Ăt kia. Anh nè. Đuaĭ prăk, đuaĭ prăk, eo čih rai. Hă? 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 Ada. Sa, dua. Plăt ta ñu. Hiam rô kơ tăm hiam lĕ. Kita muncul. Lĕ sa čŏk dia. Čŏk kơ tai lĕ ame. I want to go home. Tinh. Ba nè. Ba, ba nè. Lung đây. No. Kơ anai hiam. Go. Hă? Đang.